ubabuyile ecaweni, le cawa siyenzele wena. Uba khange uye ecaweni nguyena mntu besiyenzele yena le cawa. Cawa yabantu abangacawiyo yaqala ke ngoku. Cawa yabantu abangacawiyo yaqala namhlanje. Nase-ofisini yakho uThixo ukhona. Ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini, ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga abantu balala koopayipi, ukhona kulaa payipi uThixo. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Cawa yabantu abangacawiyo yaqala namhlanje. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Masithabathe ithuba ke sibulise kumntu wonke osibukeleyo kwiindawo zonke enisibukele kuzo bazalwane. Sibulise kumntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke enesimamele nikuzo. Siyanamkela kwesi siqendu sanamhlanje secawa yabantu abangacawiyo. Igama lam ke ndinguSihle Bonani, andiyami ndedwa, ndihamba nalo Mkhonze. Bawoma sibulise komama, ootata, obhuti nakosisi, ondangandini, nakuyo wonke ke umntu osibukeleyo nosimameleyo kwiindawo abasimamele kuzo. Ngelihle lomvukeli wethu uKristu, amen. Igama lam ke ndingu-Anele wakamnguni. Sithemba ukuthi nawuhlala nathi de kufikelela ixesha lethu lokuphuma. Masivaleni ke amehlo sithandaze. Bawethu osezulwini, yise Nkosi yethu enguYesu Kristu. Kuhlweni Thixo wethu onamandla kwesiyise namhlanje isiqendu Thixo wethu oyingcwele. Siza phambi kobuso bakho bawethu onamandla. Sisazi ke wena into yokuba ubunguThixo wethu izolo, unguThixo wethu namhlanje, usizaba nguThixo wethu naphakade kanaphakade. UbunguThixo kubazali bethu, unguThixo kuthi, usizaba nguThixo kwisizukulwana esizayo emveni kwethu. Thixo wethu onamandla, unguThixo ka-Abraham, Thixo kaYakobi, nguThixo katamkhulu nomakhulu, nguThixo kamama, uThixo katata, nguThixo wethu sonke, nguThixo wethu maxa onke. Ngaphandle kwakho Thixo wethu oyingcwele sophalala njengamanzi. Akekho uThixo ofana nawe, Thixo wethu onamandla. Abantu baye babhude ngamanye amaxesha bazenzela uThixo, kodwa umhla nezolo Thixo wethu wena uyazibonakalisa into yokuba akekho ofana nawe, Thixo wethu oyingcwele. Loo nto ke Thixo, xa siza kuvula inkonzo Thixo wethu esiyibiza into yokuba inkonzo yakho Thixo wethu oyingcwele, loo nto sibona kufanelekile Thixo wethu onamandla into yokuba isiqalo siqale kuwe Thixo wethu oyingcwele. Loo nto kubalulekile Thixo into yokuba sicele imvume kuwe Thixo wethu onamandla into yokuba le icawa esiyenzela wena Thixo wethu yanga nawe ungaba khona Thixo wethu onamandla. Usinqwanqwade Thixo, usibonise indlela Thixo wethu onamandla, ngoba Thixo umhla nezolo Thixo wethu siye siqaphela into yokuba le icawa asiyocawa yethu Thixo wethu onamandla. Siye siqaphela Thixo umhla nezolo Thixo wethu into yokuba lo ngumsebenzi wakho Thixo wethu oyingcwele. Ngoko Thixo, ekuqapheleni kwethu Thixo wethu inako nokusikhumbuza into yokuba amandla asingawa wethu Thixo wethu onamandla. Sinako nokuqaphela Thixo into yokuba ukuba sinokusebenzisa wethu amandla Thixo wethu singayibhudi indlela Thixo wethu oyingcwele. Loo nto simane sisiza kuwe Thixo sizokubongoza into yokuba uzungasishiyi nakaloku nje Thixo wethu onamandla. Ze kuthi Thixo sakuphazanyiswa lilizwe Thixo wethu, sakumela impiko Thixo wethu, sicinga into yokuba kungamandla ethu Thixo wethu, sikrwecegxeni Thixo wethu onamandla. Usikhumbuze into yokuba kaloku umsebenzi ayisingowethu Thixo wethu onamandla, kodwa sisebenzela wena Thixo wethu onamandla. Yiloo nto ke Thixo, xa sivula le nkonzo Thixo wethu sisondela kuwe Thixo wethu onamandla. Sisondela kuwe ke Thixo ukuba usondele kubantu abayibukelayo le nkqubo Thixo wethu oyingcwele, ngoba kungezizathu ngezizathu Thixo wethu, abanye bekude Thixo nomnquba wenkonzo Thixo wethu onamandla. Ngoko ke thina okwethu Thixo wethu kukukhumbuza into yokuba usenguThixo, nangaphandle
kwamasango emnquba wenkonzo Thixo wethu ingcwele. Yiloo nto ke Thixo simane sithi gqolo Thixo wethu uzokwenza le nkonzo. Sicela wena into yokuba ube kunye nathi Thixo wethu, ze kuthi Thixo xa kubeka ilizwi lakho Thixo wethu namandla, ujonge Thixo ubuciko bethu Thixo wethu, bungagubungeli ubuciko bakho Thixo wethu namandla, ngoba wethu umnqweno Thixo kukukhupha into eza kuzukisa wena Thixo wethu namandla. Ukuba kuthe uzuko yalo lwethu Thixo wethu ze yivalwe le nkonzo Thixo wethu namandla. Ukuba Thixo siye sathatha uzuko salubeka entloko Thixo wethu namandla, ize le nkonzo ingabi saqhubeka Thixo wethu, kodwa Thixo ukuba uzuko luyenzeka Thixo wethu siluthatha silunike wena Thixo wethu, ngoba ngaphandle kwakho Thixo besingenazo uba nawo kwamandla Thixo into yokuba sime phambi kwabantu sisithi umkhulu wena Thixo wethu ingcwele. Ze kuthi Thixo xa sithetha ngelizwi lakho Thixo wethu uhambe kunye nathi, kuze kubuye inkosi yethu uYesu Kristu ngoku naphakade. Amen. Bawo wethu osezulwini, mandiphathwe Namkele bazalwane abasandula ukusijoyina, nifika ke kasanda ukuvula inkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Emveni komthandazo ke
ezinye zezinto esiye sizithandazele okanye sizicele apha kuni bazalwane kukuba ibe ngumnikelo. Umnikelo ke bazalwane wethu awusokolisi kakhulu, ulula. Umnikelo kukuba ucofe nje usubscribe. Ukuba awumkamcofi usubscribe, siyakucela ke unikele ngenhliziyo yakho yonke ngokucofa pha usubscribe. Ndiyaqinisekisa into yokuba inhliziyo yakho izawuhlala ilapha kuwe noba unganikela ngayo yonke. Uba ke uyakholwa ile nkqubo uzicofe ulike ke uncumile, uncuma lakho nalo uzawusheka apha kuwe. Uyakholwa ile nkqubo futhi ucofe ushare, ubonakalisile into yokuba noko usikhathalele. Abantu ke abadla ngobuya bazobukela into okwesibini bawo kuba bekhathala. Khasibonise ke into yokuba ukukhathala ubeke uchwayitile ngaphakathi, uthi share, uchazele nabanye abantu into yokuba icawa yabantu abangacawiyo iyaqala rhoqo ngentsimbi yesihlanu ngecawa. Ungalibali ke uthi kwindawo ohamba kuzo, uba use-aeroplanini, umuntu ohleli ecani kwakho, noba uhleli ngasefestileni okanye ngasepasejini, uthi icawa yabantu abangacawiyo iyaqhuba. Yinkonzo yomlomo ke leyo. Masibulele ke bazalwane ngokuthi nenzile. Bawo, sizawuya ke emazweni bawo. Sizawuyaphi bawo? Andikwazi namhlanje bawo. Wewe uchwayite nyani, ndikuva uthetha nangentliziyo bawo. Ndiyabona hayi bawo, elitayo linxibileyo hayi iyayisefa into eliyisefayo bawo. Amagama uyawalungiselela namhlanje. Yazamucenga Idondo noko, itayi noko liyahluza bawo. Angeke uthethe nantoni na unxiba itayi bawo. Okay, hayi ngiyakuvama. Mna uzozibona undibona ndinxiba itayi bawo. Ngoba wena ufuna uthetha noba yintoni. Uthetha noba yintoni na bawo. Ufuna uthetha noba yintoni bawo. Kodwa ke bawo, abantu sicela basilinde kule ncwadi yokubhalwa ugqirha uLuka, isahluko ngu-19 ivesi ngu-28. So phela ke apho uBhayibhile wethu aphela khona, incwadi kaLuka chapter 19 verse 28. Then sobona ke apho siphela khona emveni ke kwale ingoma.
Lifumane ke ilizwi lethu lanamhlanje libhaliwe kwivangeli engcwele ngokubhala nguLuka isahluko se-19 ngevesi yama-28. uYesu ungena eYerusalem ekhwele iesile. Ivangeli engcwele ngokubhala nguLuka chapter 19 verse 28. uYesu ungena eYerusalem ekhwele iesile. Ifundeka ke ngolu hlobo: waye akuba ezithethile ezi zinto, ehamba ngaphambili enyuka esiya eYerusalem, kwathi akusondela eBhetifage naseBhethani esingise entabeni ekuthiwa yeyeminquma, wesusa ababini kubafundi bakhe wathi, hambani niye emzaneni lo ukhangelene nani, nothi nakungena kuwe nifumane ithole leesile libotshelelwe, ekungazanga kuhlale namnye umntu phezu kwalo. Likhululeni nilizise. Nokuba ubani uyanibuza esithi, yini na ukuba nilikhulule, nothi ukuthetha kuye liyafuneka enkosini. Eli lilizwi lenkosi eliviwa bubumnyama kubaleke. Makasikelele uThixo ilizwi ukufundwa kwalo nguYesu Kristu inkosi yethu, ngoku nangonaphakade. Amen.
Nkosi, ndithembe wena, mandingaze ndidaniswe. Siza kuwe ke ngoku bawo. Bawo, kula vesi ya30 linanye. Nokuba ubani uyanibuza esithi yini na ukuba nilikhulule, nothi ukuthetha kuye liyafuneka enkosini. Nkosi yami. Bawo, uYesu akaqali ukuza kwesi sixeko. Nkosi yami. uYesu uza kwesi sixeko siyiYerusalema seyazi nabafundi bakhe sebeyazi Nkosi yami. ukuba ikhona imali ejikeleza phezu kwentloko yakhe. Uyayazi ukuthi ungumabona abulayo. Ewe bawo. Yile nto eqala ahambe phambili ukubheka eYerusalema, andule abafundi bakhe bamlandele. Ewe bawo. Ngoba uyayazi ukuthi ngamaxesha anje Nkosi yami. njengenkokheli kufuneka uthi uthathe okanye izigqibo Ewe bawo. abantu abaninzi aboyikayo ukuzithatha. Akaqali ke ukungena eYerusalema, kodwa ngoku uza kungena ngumehluko ihlobo ebeqhele ukungena ngabo. Nkosi yami. Ithi ke iBhayibhile xa ethuma babantu uthi wathatha ababini wathi kulo mzi nijongene nayo, ze nawufika apho kukho iesile libotshelelwe. Apha engqondweni yam ke kunento ethi le ndlela ihanjwa nguYesu ebeseyicwangcisile kakuqala. Nkosi yami. Kwaye uyacaca ukuthi iYerusalema lena kule ndawo bame kuyo ayikho kude kakhulu ebenokuthatha okanye ebenokuhamba ngeenyawo ukubheka phaa. Ngoba uthi ebafundini babo lo mzi nijongene nawo. Okay. Iyacaca ke ngoku ukuthi ilapha kufuphi le ndlu. Nkosi yami. Ithi ke ngoku ingqondo yam umhlawumbi uYesu ngoku ebeqhelile ukungena eYerusalema unegotiatile okanye uncokole nomntu weli esile ngaphambili. Ewe bawo. Ngoba iesile eli ibiyinto yamahlwempu, ibiyinto apho umntu oluhlwempu arentise ngayo kwenzela ukuthi afumane imali.
Nkosi yami. Ngamanye amathuba ke ebesithi abolekise ngayo kungekho nzuzo ayijongileyo. Bawo. Asazi ke phakathi kwezi zimbini ukuba bexa bencokola noYesu ukubana kuphelele phi na. Bawo. Kodwa bawo ndinento endibawela siyiqaphele Bawo. apha kule nto iza nomntu okanye ithethwayo apha. Liyafuneka enkosini ingangathi yipassword lena. Ngoba mhlambi bakhona abantwana zikhona nezigila mkhuba eziza kufuneka zikhululile eli esile. Kodwa eyona ndlela uza kuqonda ngayo ukubana aba bantu bathunywe ndim yile yokuthi liyafuneka enkosini. Bantwana bahle bedinga bahamba ke aba bazalwane bafika apha kulo mntu njengesiqhelo ke elindile elo xesha angalaziyo yena. Bantwana bahle bedinga afike ke bathethe aba bantu bencokola nayo okanye bephendula imibuzo yakhe bathi bana liyafuneka ke enkosini. Waqonda lo mntu kanene oyena mntu olifunayo eli esile bendikhe ndancokola naye ngaphambili. Ndiqaphela ke nto inye ke bonani apha siyakwazi ukuthunywa thina okanye indlela yethu ilungisiwe nguYesu. Abantu bahle bedinga mhlambi sifana noMoses lona. Abantu bahle bedinga athu Thixo kuthi thetha apha kweli liwa sisuke thina sibethe. Abantu bahle bedinga ngoba ngamanye amathuba xa sithunywe nguYesu okanye xa indlela zethu zilungisiwe siye sifune ukumkhokhela uThixo. Kanti ipassword indlela yethu yokuthi sivule ingcango ezingakwazi ukuvuleka. Abantu badinga isentweni ukuthi into esithe esixelelwe siyenze elo luhlobo silulo. Abantu badinga umhlambi. Abantu badinga ukubana sinomjonga uYesu singathi yi-director. Abantu badinga ukuthi ikunike. Abantu badinga iscript ukuthi hamba ufunda lento kwenzela ukuthi ubuye uyo-actor nokubana umhlambi uyi-actor engakanani na. Abantu badinga okanye nokubana uneminyaka engakanani na. Kodwa ukubana lento ubuyinikiwe ngudirector ayiyo uzomane kusithiwa khathi ngoba ayiyo lento efanele ukuthi uyenzile. NoYesu ke abantu badinga ubathumelela apha abazalwane ebanike le password. Abantu badinga ithi bana liyafuneka ke enkosini. Abantu badinga eyona nto umhlambi nathi kwimeko esijongene nazo. Abantu badinga kwimeko mhlambi ama-esile ethu akhonkqwe ngayo. Eyona ndlela sinokukhulula ngayo simamele i-instruction esiyinikiweyo ngamazulu. Abantu badinga noba imeko yethu ngamanye amathuba ayifuni ukulandela le nto siyinikiweyo. Kodwa eyona nto enokubangela ukuthi iingcango ezi sijongene nazo ukuthi abantu badinga silandele le nto ithethiweyo singatshintshi umhlambi noIzi lona. Singatshintshi into ngoba thina ngamanye amathuba siyakwazi ukuthi sikhalelwe ihlobo sifuna ukuthi siyibeke ehlobo kwenzela izokulungela abantu. Abantu badinga eyona ndlela umhlambi ilungileyo enolike enokwazi ukuthi umnikazi weli esiye asinike. Umhlambi sinokuthi uYesu uthi uyalifuna eli esile asuke umnikazi asibhebhethe ngoba isibhambathiso asinikiweyo ukuthi avule okanye akhulule iesile lakhe ukuthi sithethe le nto sithunyiweyo nguThixo. Nkosi yami. Nothi ukuthetha. Nothi. Nothi. Nothi.
ukuthetha Nkosi yami. Wena, siyinikiwe into emasithethe ngayo, siyinikiwe abantu badinga soba umhlambi ewe ujilo Yesu abantu badinga wathi uneyingcinga esiphakamileyo ngathi abantu badinga umhlambi ngamanye amathuba sengaziboni ingcinga esiphakamileyo ngathi sesingqonqoza wayikango ibenga ngathi akuvuleki abantu badinga ejilo Yesu ukuthi masiphume ngezingcingo masiphume ngelicala babehlotinga umhlambi thina sizibhalela ezethu iscript eqaleni babehlotinga sifuna ukuthetha ukwenzela ukuthi sizokuviwa ngabantu kakuhle lisuke lingavuleki icala. Hey Nkosi yami. Ngoba sithetha lento sifuna ukuyithetha. Ewe baba. Senza ehlobo sifuna ukwenza ngalo kanti bana bahle bedinga uthi uthaphu Yesu nothi bazalwane nothi bana bahle bedinga anizuthetha into ephuma enhliziyweni zenu nixolele into efanele ukuthi siyithethe bana bahle bedinga ukuze ke sikwazi ukukhulula abantu bakaThixo masingathethi into ezithandwa sithi masingathethi izinto ezithandwa ngamakhaya ethu masingathethi izinto ezithandwa zinkonzo zethu masithethe kwizinto eziphuma kuYesu. Ngoba le ndlela lena seyilungisiwe bana bahle bedinga le ndlela bana bahle bedinga ilungisiwe eyona nto ibalulekileyo nekufanele ukuthi masiyenze bana bahle bedinga masilandele lento bana bahle bedinga ithethiweyo amanye amathuba ke bawubonani akho mnandi bana bahle bedinga ukulandela into oyithunyiweyo ngoba imeko xa uyijongile kwelinye ixesha uyiqonda le meko ingangathi ifuna ndibe flexible ukuthi ndikwazi ukuyiphendula lento ndisebenzise ubuciko bam wenzela ukuthi ndizokuphumela ngapha kanti lento ayidingi ubuciko sebuqotyiwe kudala bana bedinga ubuflexible sebuqotyiwe kudala bana bedinga ifuna nje ulandele lento bana bedinga incasa bana bedinga ilapha kulento uyinikiziweyo bana bedinga noMoses bana bedinga engayibonanga ikanana bana bedinga kungalandeli umyalelo bana bedinga into balalekileyo bana bedinga noba imbandezelo ngamanye amaxesha zifuna ukusibhudisa zisicinezele bana bedinga idolo esifubeni uxakwe nakuphefumla kodwa imeko injalo kulandela lento bana bedinga ithethiweyo kuwe. Nkosi yami. Ithethiweyo kuwe ayikho ninzi into bayithethileyo ayikho ninzi ngoba uyaziwa uYesu apha uyaziwa uYesu izinto ebezenza uyaziwa bana bahle bedinga ulindelwe ngamehlo abomvu baba bana bahle bedinga uyaziwa uYesu uyaphilisa umhlambi ngibetshilo bathi bana ngulowa oyiphilise abaya ngulowa bana bahle bedinga ulandelwa ingingile uyalifuna ke esila khulula esile bana bahle bedinga uYesu ke bana bahle bedinga akakhethi bana bahle bedinga akakhethi hashi apha kodwa ukhethi esile siyalazi mosi ihashi lenya bana bahle bedinga usetshenziswa lona emfazweni bana bahle bedinga kodwa ukhetha bana bahle bedinga into ethobekileyo ingangathi ngamprofeti bana bahle bedinga uthethayo ungena uma bahle bedinga ukumkani bana bahle bedinga ukumkani waqolo ukumkani ekhole esile bana bahle bedinga nakuke esiza okanye elungiselela ukuza ukumkani ekhweleke esile esiza noxolo ngoba lona olwedinga ngokumkani ngoba esile eli bazalwane bam into esetshenziswa ukuthi babedinga ikhole zikumkani kodwa namhlanje ikumkani ezawungena eYerusalema babedinga ikumkani ezise uxolo babedinga mhlambi ke nawe banefetinga esifuna ukusebenzisa uYesu ufuna ukuza kwisixeko sakho ufuna ukuza kwicommunity yakho ufuna
ufuna ukuza uyihlobo zakho Nkosi bangathi yami. badinga ezingenaxolo, ufuna ukuza emsebenzini wakho, ufuna ukuza eklinikeni yakho ephethe uxolo, ephethe usindiso, uzoza ngawe uYesu. Bangathi badinga, kodwa kudingeka abantu abazothi bayilandele i-instruction kaYesu. Yebo, Athi Nkosi bana yami. liyafuneka enkosini, wanguThixo wezuko, uThixo wembeko angasikelela ngoku ude kube sephakadini. Amen. Amen. Bawo phaa kulaa vesi ka-30 umzalwane uMdikazi ebezawuthi phaa emva kwekoma kukho laa ndawo ithi nifumane ithole le-esile libotshelelwe, kube kwenye ikoma phaa. Akuzanga kuhlale namnye mntu phezu kwalo, likhululeni nilizise. Ngoba ke uye phaa ekugqibeleni kulaa ndawo ubuyithetha bawo, liyafuneka enkosini. Akuzanga kuhlale namnye mntu phezu kwalo. Funa ukuthetha ngaloo ndawo ke mhlawumbi ngalaa ndawo ethi nifumane ithole libotshelelwe. Ke bawo njengoba ucacisa, ndizama ukukhangela into yokuba mhlawumbi singayizisa njani okanye singayithatha siyizise njani le nto yokubotshelelwa kwe-esile nokukhululwa kwalo nokufuneka enkosini. Singayizisa njani apha kuthi? Phaa esikolweni ke tata, phaa esikolweni senza into ene-energy phaa. Phaa kwi-energy ke kukho laa energy kuthiwa yi-potential energy. Abantu ke abakwazi uyikhumsha bathi si-stored energy.
ayikasebenzi. Ithanda ke ngo-illustrator ibekwe phezulu into ibe imile, kube kukho i-height apho enokwehla ngayo. So kuthiwe le ine-potential energy. Ngoko kukho le energy igciniweyo apha ingekasetyenziswa, ize ithi xa iqalayo ukwehla itshintshe laa energy ibe yi-energy e-kinetic, which is ngoku isemsebenzini le energy. Ndiyithethiswa le nto ke kukuthi ingangathi uYesu ubona eli esile njengoba libotshelelwe phaa, ukhona umsebenzi walo kodwa alikawuqali. Ngoko ingangathi uYesu ubona i-potential kwela esile kodwa ayikasebenzi le potential. Ukuba eli esile belingabotshelelwanga, mhlawumbi nalo ngeselizazi into yokuba mna ndiyakwazi ukusetyenziswa as i-mode of transport okanye as isithuthi sezinto, kodwa ingxaki yeli esile kukuba belibotshelelwe. Ngoku ke ifika ithi le nto yoba uMnguni baninzi abantu abangangathi banayo ipotential okanye bakhona abantu abanepotential kodwa ingxaki kukho izinto ezibabopheleleyo. Ngoku kufikelele ithuba lokuba athi uYesu ndiyibonile ipotential yakho. Mhlawumbi uYesu kudala esiza apha njengoba usitsho uye wabona into yokuba aba bantu belibophelele nje eli esile bacinga into yokuba alikalungeli ukwenza umsebenzi. Kodwa mna ngenxa yokuba ndilibona, ligcineni ke bazalwane, ze ndithi xa ndifikayo nibe ngona niza kundinika. Ngoku ligcine libotshelelwe, aniyiboni mosi umsebenzi walo. Mhlawumbi bacinga into yokuba liselincinci okanye mhlawumbi ikhona le nto bayibonayo abayiqhele kwamanye ama-esile ukuyibona ayikabonakali apha. Ngoko eli anawukwazi ukuhamba phakathi kwabantu, abantu balithathe balibophelele. Bantwana bahle bakaThixo, kanti uba bebeyibona ipotential bebezayisebenzisa kunjalo nje bayisebenzise mhlawumbi ngendlela engeyiyo. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi nathi fokaMnguni siyazibona into yokuba ikhona into endingangathi ndingakwazi ukuyenza, kodwa uyabona into yokuba ingangathi ubotshelelwe. Mhlawumbi ithi loo nto ngamanye amathuba kulungile into yokuba ubotshelelwe ngoba ixesha lakho alikafiki. Ukuba uzawuziqhawula ngokwakho engekafiki umnikazi wephasiwedi ngokwendlela obuyibeka ngayo, ukuba uzaziqhawula ngokwakho indlela ozawusetyenziswa ngayo ingangabiyo eyokuthwala ukumkani. Ngoko ngamanye amathuba mfokaMnguni ukubopheleleka kwabantu mhlawumbi kuvumelekile bazalwane, nathi kwindawo esikuzo kudala uzama mani. Kunjalo nje ngamanye amaxesha ude ufune nokuhlala phantsi, kodwa namhlanje sizokuthi ukubopheleleka kwakho uYesu ukujongile. Kunjalo nje kuzawufika ithuba athi eli lixesha lakho. Ingangathi xa isithi liyafuneka enkosini uthi ngoku lifikile ixesha. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi bebekhona abantu emveni kokuYesu ethe ningalikhululi eli esile. Mhlawumbi bebekhona abantu bebefika bathi mfondini sicela eli esile, kodwa ngenxa yokuba ikhona iphasiwedi aba bantu bangalikhululelwa iesile. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi nathi kwindawo esikuzo alikafiki ixesha lakufika igama elithi liyafuneka enkosini, ziyavuleka izinto.
Ngoko bazalwane singakhali kakhulu mhlawumbi ekubophelelekeni kwethu, mhlawumbi ukubaluleka kwethu okanye izinto esiziphiweyo nguThixo azikabonakali ebantwini. Loo nto ibangela sibopheleleke bantwana bahle bakaThixo, kodwa ixesha lakho lizawufika. Nangathi kutshiwo apha bawumnguni xa isithi yafuneka enkosini ufike ixesha lakhe. Bantwana bahle bakaThixo, kwakhe kwabotshelelwa uDavide, ebotshelelwa kowabo, kuthiwa yena makahlale phaa endle. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa xa kufika ixesha likaThixo, kufike ixesha likaThixo. UThixo wathetha noSamueli esuka kwenye indawo engaziwayo. Bantwana bahle bakaThixo, wagqitha ebaleka uSawule ayofika endlini kaYese. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba liyafuneka enkosini xa kufike ixesha likaThixo lifikile. Bantwana bahle bakaThixo, abangazama uYese ukulungisa oyena nyana aqonde into yokuba lo ufanelekile, mhlawumbi afane nam omnye efake itayi mfo kamnguni, abe uThixo esithi eli iesile ayililweli, eli selikhululiwe eli, ndifuna eli yalibotshelelwe endle. Wabuthi uThixo efikile, ame umkhonzi kaThixo nalo andimonyulanga makadlule. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba uThixo akajongi imbonakalo, ujonga ngaphakathi. Bantwana bahle bakaThixo, athi akufika uDavide yaqala into yokuba ufikile, wathi mthambise ngoba nguye lo. Bantwana bahle bakaThixo, liyafuneka enkosini. Singavaleleka bazalwane, singavaleleka ngoku. Kunjalo nje abantu abanamandla okuvala indlela zakho bangaphumelela ngoku. Bantwana bahle bakaThixo, abantu abazaziyo into yokuba kuthethwa nabani, kuthethwe nobani ukuze izinto zakho zingaphumeleli, bangaphumelela ngoku. Kodwa kuzixesha apho uThixo azokuthi liyafuneka enkosini, ukubotshelelwa kwakho kukhululwe. Bathi bebheka kwaba bantu baqhela ukuthetha nabo, bathi besiya kwezi kona baqhela ukuthetha kuzo, abuThixo esithi liyafuneka enkosini. Oh, sikhonzela loo nto bawumnguni, asikhonzele into yokuba zilunge ngoku izinto zethu. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba kakade abantu abakwazi ukuthetha bathi ubomi obu bungumzamo. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko kuyanyanzeleka amathuba amaninzi siphile singcungcutheka okanye siphile sinengxaki ezilandelelanayo. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa sikhe sibone abantu, umntu simazi into yokuba ubani unamashwa, kodwa zithi izinto zakhe zawudubula, zidubule uqale ekuqaleni uyokutsho phezulu. Abantu bamane bekhuza bodwa, kanti kufika ixesha apho uThixo athi liyafuneka enkosini. Bazalwane, sisabotshelelwe ngoku. Bazalwane, sisabotshelelwe ngoku. Kwaye bawumnguni, ukubotshelelwa noba singabacenga abantu sithi kulungile, ukubotshelelwa akukho mnandi kona. Kodwa bazalwane, sisabotshelelwe ngoku. Ngoko ekubotshelelweni kwethu masigqume sisiya phambili. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba kona ukubotshelelwa oku sisabotshelelwe, kodwa silindele ixesha apho azofika uYesu. Kunjalo nje uYesu mfo kamnguni wenza into ebonakalayo apha, into yokuba ngamanye amathuba akazuza umbona, uzawuthumelisa abantu, kodwa into kaThixo uthi nothi. Yabaxelela into yokuba eyona ndlela yokukhulula aba bantu nothi. Noba ungangamboni uThixo bazalwane, kodwa umntu kaThixo uzawuthetha into kaThixo, izinto zakho zikhululeke. Sesihlalele elo lizwi, sesihlalele bawumnguni, uyibeka kamnandi xa usithi yiphasiwedi le. Sesilindele iphasiwedi. Kunjalo nje iphasiwedi thina asiyazi, ngumntu ozawuthunywa nguThixo ozazokhulula thina abesiza nephasiwedi.
kwabanye abantwana bawumnguni, kwabanye abantwana mhlawumbi basesikolweni ngoku, bantwana bahle bakaThixo, abanye mhlawumbi bebesanda kufumana kwezi veki zigqithileyo iiripoti zabo, bantwana bahle bakaThixo, abanye bapase kakuhle, bantwana bahle bakaThixo, kodwa uyazazi imbophelelo zekhaya, kunjalo nje uyayibona le nto eyenzekayo, ingangathi ewe abantu bayandiqhwabela kodwa andikuboni ukuphumelela kwam, okanye andikuboni ukuqhawuka kwezi ntambo zibophelele ikhaya lam. Kodwa abanye abantu kufike iphasiwedi isithi mfo kaMnguni nanku NSFAS, kwabanye ifike iphasiwedi isithi yiya uzawufunda unetyala unjalo, kodwa isikolo sivule. Bantwana bahle bakaThixo, kuza uThixo njalo afike nephasiwedi ongayiqondiyo, kodwa wena uzibone sowungaphaya. Bantwana bahle bakaThixo, ngoku mfo kaMnguni ndiqinisekile nawe uyabazi abantu abanezidanga kodwa babe betyala iyunivesithi ngemva, babecinga into yokuba iphasiwedi ayikho kodwa isebenzile. Sibophelelekile bazalwane, kona ukubopheleleka oku sibophelelekile, kodwa ekubophelelekeni kwethu uyeza uThixo, akufika uThixo, ixesha lakhe iba lixesha lakhe. Akekho umntu oza kuyivala indlela ezawuthethwa nguThixo, indlela kaThixo. Kunjalo nje ezi zinto ezikubambileyo namhlanje zizawukhululeka xa esithi uThixo uyafuneka enkosini, ngoku nangonaphakade. Amen.
Ewe bawo, Bekumamele kakuhle bawo. Nkosi yam. Kulo mzekelo wakho we-potential Awu Nkosi yam. ne-kinetic. Ewe bawo. Ndinguye ke nomntu ke ichanayo i-physics, kodwa ndandikhe ndava kugqithwa Okay. kuthiwa lo potential i-gravity iyayincedisa xa iphezulu into ukuba mayehle. Awu Nkosi yam. Bade bathi ke abakwazi ukuthetha kakuhle uba ngu-free fall, Okay. iyazihlela nje. Kodwa ndiyithanda xa ilapha ezantsi, kufuneka Inyubile. phinde wayinyusa. Apho khona le gravity ibiyitsala isezantsi, isaphinda iyayitsala. So kunyanzeleke ke ngoku ukuthi kusetyenziswe amandla Ewe bawo. ayiphasiwedi Okay. ukuze iyokufikelela Phezulu. Mhlawumbi nawe usezantsi, Awu Nkosi yam. usezantsi. Zikhona izinto ezikubopheleleyo Nkosi yam. ezibangela ukuthi ufuna ukuhamba. Hey. Ngoba ngiyaqonda ukuthi kule lali ayekhona amanye ama-esile, Ewe bawo. wabona eyokha amanzi namanye ama-esile, Ewe bawo. abone ibuye iqonde tshini, ngiyanqwena ukuya. Fike yona mhlawumbi phathelwa amanzi, Ewe bawo. phinde cholachola ingca, Nkosi yam. phinde bone amanye ama-esile, cinga ubana kumnandi phandle. Bawo. Kanti amanye amathuba ekukubotshelelweni kwethu Bawo. asaziwi ukubana sisindiswa kwizintweni ezininzi. Nkosi yam. Mhlawumbi sisindiswa ekubethweni ngamakhwenkwe ngaphandle. Ewe bawo. Mhlawumbi ekubotsheleelweni kwethu ngamanye amathuba sisindiswa abantu abahle bethi ekuqatyelweni ngamakhwenkwe, ngoba bekungazukutshiwo ukuthi eli esile eli azange kwaqatyelwa Nkosi yam. ngoba ayaziwa indlela yalo, kodwa ngoku likhonkxiwe. Umhlawumbi nawe kwimeko ozibona ukuyo, ewe ingabuhlungu imeko ozibona kuyo, abantu abahle bethi zibe khona iifosi ezikutsalela ezantsi, nokuba zezobumnyama zikutsalela ezantsi, abantu abahle bethi kodwa ngamanye amathuba mosi, abantu abahle bethi kufuneka kuqala ubotshelelwe wenzela ukuthi uzowuzuza amandla. Khangela mosi, abantu abahle bethi akufika isithunywa kuYosefu noMariya, singelani eyiphutha. Abantu abahle bethi wabopheleleka umntana, abantu abahle bethi yanga ngathi akazukhula, wafikelela ixesha apho khona ivela iphasiwedi kuye. Abantu abahle bethi okanye ivela iphasiwedi ebazalini, ufile ngokuHerode. Abantu abahle bethi ufika, abantu abahle bethi iphasiwedi ebazalini ethi bana ufile ngokuHerode. Abantu abahle bethi bahamba naye umntana. Abantu abahle bethi akhona amaxesha. Abantu abahle bethi khangela noYona mosi. Abantu abahle bethi ayifika uthunyelwa umnenge kuye. Abantu abahle bethi abengangathi ubophelelekile. Mthathe umphosele ngaphandle. Abantu abahle bethi ngoba iphasiwedi ifikile. Abantu abahle bethi umhlawumbi nawe, abantu abahle bethi ungazibona ingangathi ubophelelekile, kanti iphasiwedi lena yamazulu ayikafiki ukubana ikukhulule. Akhona amathuba, abantu abahle bethi uthi xa uzama ukuphuma, abantu abahle bethi igravity
udonsele ezantsi kanti abakafika abantu abathunyelwe nguYesu. Babahle badinga ubukhe wathi bonani ewe umhlambi akukho mnandi. Babahle badinga ukubopheleleka. Babahle badinga ngoba ngamanye amathuba uthi uzama lena. Babahle badinga isuke intambo ikutsale kabuhlungu entanyeni. Ubophelelekile uthi uzama ukudlala namanye ama-esile. Babahle badinga isuke intambo ikudonsele ngapha. Ngamanye amathuba babahle badinga abantu bayakulibala ubona bakusiselene namanzi anga okusela ngoba ubophelelekile. Ngamanye amathuba udla nengca lena ungayifuniyo. Babahle badinga ngoba awukwazi ukuwelela kwenye iyadi. Babahle badinga uyotya ingca engangathi lihlaza. Babahle badinga ucinga ubana ibuhlungu loo meko. Babahle badinga kanti awuyazi ukuthi ulindele. Babahle badinga ukukhululwa kwakho. Ulindele iphasiwedi ethi bana liyafuneka enkosini. Liyazela ixesha apho khona uzakuthiwa nawe. Babahle badinga abantu sebejongile sebesithi imeko yakho ayithetheleleki kodwa lifika ixesha apho uthi uzawuthunyelwa abantu special uthi hambani ukulikhulula ngoba liyafuneka. Bawo eli-esile laphuma apha langena eYerusalem. Ekungeneni kwalo eYerusalem kwaphoswa bayayithanda ke nabantu abangoomama ukwenza i-illustration yale nto. Baphose ingubo, baphose amahlamvu, kuculwe ke kuyiyizelwe. Iba mnandi ke apha kuthi maXhosa ngoba sihleli nje sifaka isosi apha ezintweni. Kodwa eli-esile lalibotshelelwe kodwa ekuphumeni kwalo into yokuqala eliyibonayo libona ukuhlonipheka. Kunjalo nje libona abantu ingangathi balibekele phezulu. Bantwana bahle bakaThixo ebekhona ama-esile ane-experience. Bantwana bahle bakaThixo ebekhona ama-esile mhlawumbi ekudala atsala namanzi. Kunjalo nje xa kukho ingxaki endaweni ethile kuthiwa sicela ama-esile kabani azosirhuqela le ngxaki ayoyibeka apho kubekwe khona. Ebekhona ama-esile ekudala eyihamba indlela kodwa eli belikhonkxiwe lithe lakuphuma labona eyona mbeko. Kunjalo nje ndiqinisekile mhlawumbi emveni koku liye lakuthanda ukuthwala abantu emqolo ngoba liyayiqonda into yokuba ukuthwala abantu umthatha umntu umse kwindawo ebalulekileyo. Mhlawumbi ezona nto ezine-experience mfo kaMnguni zimane zijonga into yokuba bekutheni kuthathwe laa nto ezingazange sayibona phakathi kwabantu. Bantwana bahle bakaThixo ngamanye amathuba siyibona apha kuthi mfo kaMnguni. Kunjalo nje siyibone isenzeka. Abanye abantu siyabazi kunjalo nje banolayini ukogqitha abanye abantu. Bantwana bahle bakaThixo ubani sasimazi eyimpatha evalelwa endlini zithi izinto zakhe zawuhamba kakuhle. Abantu baqale bajonge into yoba bekutheni lo mntu ingangathi ebengazi nowathwethwa kanti ebekhonkxiwe ngela xesha. Nethi into yokuba ufuneke engcungcutheke kodwa ngexesha lokukhululeka kwakhe kubonakale iziphumo zokuba bekutheni ebebanjiwe kwasekuqalekeni. Bantwana bahle bakaThixo ndifuna ukuthi namhlanje mfo kaMnguni ekubophelelekeni kwethu lakufika ixesha likaThixo. Lifikile apha ixesha likaThixo. Lakufika ixesha likaThixo. Kuyabonakala bantwana bahle bakaThixo. Ukugcuma kwakho kungangabonakali ekubotsheleleni kwayo ebingahoywanga. Abanye mhlawumbi bebeyigqitha nokuyigqitha kodwa kwakuvela ixesha likaThixo. Abantu bamane bekhumbula ingangathi zaselibona kulaa kona. Kuzawufika ithuba apha abantu bamane bekukhumbuza into yokuba sasifunda kunye okanye sasihamba kunye enkonzweni kodwa wena wakhetha ushiyeka. Bantwana bahle bakaThixo namhlanje sizokuthi gcuma kodwa ixesha likaThixo lixesha likaThixo. Ezintsizini zethu ewe bawo iliso lakhe
Liyabona. Wayeyazi uThixo ukubana libotshiwe Libotshiwe, baba. ezinsizini zakhe. Iliso lakhe liyabona. Sizothi nawe kule ndawo ugcuma kuyo. Ezinsizini zakhe iliso lakhe liyabona. Bantwana bahle bedinga nakule family case umhlawumbi ukhala ngayo. Ezinsizini zakhe liyabona. Mhlawumbi bantwana bahle bedinga nakule ntlungu ukuyo. Bantwana bahle bedinga ingangathi ubekelwe bucala nasefamilini yakho. Sizawuthi ezinsizini zethu iliso lakhe liyabona. Bantwana bahle bedinga uzawuthi uYesu ayezokukhulula athi kubana bantwana bahle bedinga nange umntanam endaweni ethile kwaye bantwana bahle bedinga wenzeke oku noku. Bantwana bahle bedinga bathi abantu umhlawumbi ubana kubotshelelwe ungafumani imisebenzi athi umntu bantwana bahle bedinga ndizamkhangela ubani ndimfumane afune inambari yakho nasemntwini okanye uve ingqongqoza emnyango esithi bana ndizolanda wena funeka uqalile ngomso ngoba ezinsizini zethu iliso lakhe liyabona. Ewe mhlawumbi ngamanye amathuba omnandi okanye akho mnandi ungaphangeli. Ngamanye amathuba bazalwane bethu akho mnandi umhlawumbi balahle badinga ungafumani bantwana. Umhlawumbi ngamanye amathuba akho mnandi ukungenelwa ngabantwana kodwa ezinsizini zethu iliso lakhe liyabona. Bantwana bahle bedinga sizawuthi namhlanje uThixo kujongile nakule meko kuyo. Umhlawumbi umbolamboleka kule meko kuyo ungalali ngamanye amathuba. Bantwana bahle bedinga uthi uthandaza ngamanye amathuba usukulile. Bantwana bahle bedinga uthakulileni kwakho zisuke buhlungu ulila ungazazi nokubana ulele njani. Bantwana bahle bedinga kodwa namhlanje sizawuthi ezinsizini zethu iliso lakhe liyabo. Uyakubona uThixo ubana ukhonqiwe kule ndawo kuyo. Uyakubona uThixo kodwa uzama. Bantwana bahle bedinga kodwa namhlanje sizowuthi ezinsizini zethu iliso lakhe liyabona. Bawo emzaneni lo Nkosi yami enijongane nawo. Mhlawumbi ekubotshweni kwethu Nkosi yami uYesu selapha ngapha kwesithathu lo enijongene nawo akusabhekabhekwa ngoku. Mhlawumbi akekho sesitopini uYesu ulapha egeyithini emzini lo enijongane nawo. Bantwana bahle bakaThixo wena ubotshelelwe kunjalo nje mhlawumbi awuseyazi negeyithi yokuphuma into yokuba yinto yophuma kodwa egeyithini uthi uYesu emzini lo enijongene nawo. Namhlanje sizokuthi ujonge apha kuwe uYesu. Bantwana bahle bakaThixo wena awuyazi loo nto kunjalo nje ubunzima emagxeni bukubetha uwe ngophotho kodwa ungavumi ukuncama ngoba uThixo ujonge kulo umzi enijongene nawo. Bantwana bahle bakaThixo ekuncameni asiyo option mfokamnguni ngoba uzawuthi uyancama kanti kuvula igeyithi. Uthi uyancama kanti kukho amadoda amabini athunywe kuwe. Bantwana bahle bakaThixo hayi mna ndikhangela uYesu kanti uThixo uthe emzini lo enijongene nawo ukujongile. Namhlanje uThixo sizokuphathela loo nto into yokuba ujonge kuwe kunjalo nje ujonge kuwe ngqo akabhekabheki ngoku selefikile. Bantwana bahle bakaThixo sele sithi ekugcumeni ekubophelelekeni kwethu sizame okanye sinyamezele okokugqibela ngoba uThixo ujongene nawo lo onguwe umzi. uThixo bazalwane uyasithanda kunjalo nje uThixo ezinsizini usijongile. uThixo bazalwane noba intoni esihamba kuyo uzawufika ithuba apha azawucofa ipassword yakhe sikhululeke. Lilizwi lenkosi eliviwe bubumnyama bubaleke. Makasikelele uThixo ilizwi ukufunda nokushunyelwa ngoYesu Kristu ngokunaphakade. Amen. Phezulu mama songena kanjani? Phezulu mama songena kanjani? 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 Mama songena kanjani?
Bawo, bawo masinikele ke bawo. bawo Masinikele. masibulele man kwabo bamane be-subscriber Ewe bawo. nabo ke abathi aba basubscribe-ayo basubscribe ngabo. Okay. Because siyathemba ukuthi mhlawumbe lo uzileyo ucelwe ngumuntu ubana ngawukhe ubukele phayana okanye wenze laa nkonzo yomlomo. So sinibulela nobabini ke, wena umsubscribe nomsubscribers. yebo leyo ke iyo. Kodwa ke ubana awukasubscribe wena sicela ikhona laa nto uthumela abantu emanzini kanti wena usame nganeno. Uba ukasubscribe uyabukela, sicela ukuthi ucofe usubscribe. Ukubana ke sowulapha ke ungakhwabe ucofa ulike wena sowusubscribile, nawe usacinga ukusubscribe ungasolo ucofa ulike. Ukubana ke unayo ke into ofuna ukuyithetha, mhlawumbi i-input onayo, ungavele ucofe phayana kulaa ndawo yokukhomenta, ukhomente nakwi-platform ke okuzo social media. Uchaze ukuthi icawe yabantu abangacawiyo iyafumaneka nakwindawo ke ohamba kuzo, mhlawumbi ingayinqanawe, ingayi-aeroplane, ingayi-train, Ingasitimela. Siyasikayona pha eziyona. Ingasisitimela, ingaseziteksini, ungasezibhasini, hayi ibhasi ndabiza enye into. Nakuyo yonke indawo ohamba kuyo mane, ezindleleni, ku-gravel road, etheni, nako-N2, nako-N1, nako-N5 kanye ehlathini nasehlathini. Uchaza ubana icawe yabantu abangacawiyo iyafumaneka ku-YouTube ngentsimbi yesihlanu ibhexesha lo mzalwane wakabonani. Ngamanye amathuba ke uyawumane umbhaqa ehamba nam. Ewe bawo. Bawo, ngoku ke since ke besikwinkonzo yamahlamvu siya ePaskeni, besizawuthi kubazalwane abazawuya kumazasixhenxe, sizawufaka ke bawo ilink ukuba benzawushumayela. Ikhona enye i-podcast nyana zasiyenzile apho sixoxa ngamazwi asixhenxe. Sasikunye ke noba umnguni esincedisa pha. Sizayifaka ke ilink okanye uvele uyokujonga pha kweza playlists kule page yethu i-Gauteng Nation. Bawo masibenzele lula. Hayi bawo, umntu makasetshe, uyakwazi ucofa amaqhosha into ukuba benzawushumayela 1 to 7 azawuvela pha. Bawo awunyolwanga wena? Hayi andinyolwa mna, nguwe bawo mdala. Hayi bawo, hayi wena bawo, unyoliwe wena bawo. Ndizawuvakashela wena. Hayi bawo, hayi mna ndisengumlingwa bawo. Hayi bawo, andinonikwa izinto ezinkulu bawo. Sawubuya ke siyicacise ngaloo mini sayicacisa ngayo into yokuba ushumayele kamnandi mdala. Masibulele ke kumntu wonke osibukele kwade kwangoku bawo, masibale inkonzo. Kulo una kusigcina singela ichaphaza lesona, maluthi ufefele inkosi yethu uthando nobudlane bomoya oyingcwele bungaphumula phakathi kwethu sonke, idibuye inkosi izolanda ibandla layo kwesibini ngoKristu inkosi yethu. Amen. Amen, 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 Ukuba ubuyile ecaweni, le cawa siyenzele wena. Ukuba khange uye ecaweni, ngoyena mntu esiyenzele yena le cawa. Icawa yabantu abangacawiyo iyaphela ke ngoku. Igama lam bendingisihle Bonani, ndingahambi ndedwa, ndihamba nalo mzalwane uAnele wakamnguni. Enkosi kakhulu bazalwane, masidibane kule veki zayo. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali ukuthandaza uThixo, thandazekayo. Babayene, inkosi. Yo, Papa, Take 3. Papa.